Pak, ini di mana sih kontrakannya? Dari tadi kita berjalan mulu kagak nyampe-nyampe. Iya nih Pak, sudah capek. Lenjah lu berdua, son gendong. Lah, yang bener lah Pak RT. Ini saya menyeret saya. Lu bukan menyeret lagi, son. Spirit. Iya bener. Jadi pada bercanda mulu, udah kayak film komedi. Lah apa emang ini film komedi? Nggak tahu lu ya? Ya, ayo jalan. Malah ini maps error. Mau nanya sama siapa ya ini ya? Mana? Kamu dari tadi? Bu, saya mau tanya. Tanya apa? Mau tanya alamat. Alamat? Iya. Jalan Ampera Kampung Babakan di mana ya? Lah ini Kampung Babakan Jalan Ampera, Po. Oh, gitu. Ibu tahu rumah Bapak Konen? Bapak Konen? Saya baru jadi Bu RT 2 hari di sini. Belum sempat data warga. Oh, gitu. Makasih ya. Ya udah ya. Isi Bapak 2, Ibu 2. Bapak-bapak, ibu-ibu kali. Iya, itu yang dimaksud. Wow, amazing. Gung. Son, botok. Boleh juga ya. Ayo Bu RT. Ngokok gue kalau ngeliat yang bening-bening. Oh iyalah. Pak, saya mau nanya alamat. Jalan Ampera Kampung Babakan di mana ya? Lah, ini betul, Neng. Kampung Babakan Jalan Ampera. Emang Neng mau kemana? Mau cari rumahnya Bapak Konen. Oh, Bapak Konen. Ikut saya, ayo. Kalau Neng mau. Lah dulu lah Pak, ini saya bagaimana urusannya? Lah, lu mah begitu aja. Apa lu mah emang jelek? Lah bukan begitu Pak, kita kan mau nyari kontrakan, jadi ngantar kagak sih? Ntar dulu lu mah, ini ada yang lebih penting. Oh iya Neng, kalau abang boleh untuk bertanya, Neng dari mana rupanya? Oh, RT jadi sengawet lagunya. Ya Pak RT, lagunya perabot udah kayak beras bansos. Diam lo, dengerin lo ya. Gua potong gaji lu 20.000. Ya elah Pak RT, tahun gaji kecil segala disunat udah kayak bansos. Lu pakai ngomain gua. Udah ya Neng, saya antar. Bang, mana bapaknya kenapa Bang? Udah tahu Bang, emang bapak saya. Halo everybody, ada yang nyet nih husband saya nggak? Husband, dan asbes. Dia ngomong apa sih Bang? Tahu, gue bingung. Oh tadi dia Pak RT Bang? Lah iya Bang, itu tadi Pak RT. Oh pantesan dia mah sengabat lagunya. Bang, kita cari sendiri aja kontrakan. Udah ya, kagak danta nanya dulu. Jor, mantok sono lu. Pak RT, ono ada Bu RT nyariin. Bagian kasih tahu. Jangan, berabe urusannya. Mat, sono. Jadi jangan ini. Iya. Bagian. Iya. Bu RT, Pak RT ngumpet di sono no, katanya jangan dikasih tahu, bagian. Apa? Iya, dari tadi dia godain saya mulu, Bu, genit bener. Wah, bener-bener kelewatan dia. Oh jadi begini Bang lagu lu. Ayo pulang. Aduh. RT, perawat lagunya gini kita takut. Iya. Iya. RT baru RT kemarin juga lagu banget lagunya pengawet. Oh iya, segala gaji lah, kekuatan pengen dipotong. Emang biar ngapa itu begitu? Parah ya, lama-lama ya. Baru-baru 2 hari udah begitu dia tuh. Apalagi terus-terusnya. Itu son, kalau bukan RT, udah gue injek tuh orang bener. Iya, gue gua. Tanggal itu lagunya. Parah. Lu ke kepala gua, Bung. Tuh. Terus ngomongin gua. Emang kuping gua mau budak? Kagak, Pak RT. Udah diam lu. Gua potong gaji lu jadi 10.000. Nah, iyalah jangan Pak RT. Pak RT. Bodoh amat. Jangan. Dipotong. Tahu, Pak RT. Ya, mulai. Dua, tiga, mulai. Bapak Konen, Bapak Konen. Iya. 1, 2, 3, mulai. Tiga, mulai. Tadi dulu Pak, ini bagaimana? Oh, songkot. Oh, tahu tuh. Tiga, mulai. Pak apa? Cut. Yuk. Lalu Pak, gimana? Maksudnya gimana sih? Gitu aja. Apa jelek? Dua, tiga, mulai. Ya, Pak RT, berawat lagunya udah kayak beras bansos. Jadi berdua potong lagi 50.000. Gua adalah Pak RT di Bekasi. Semua.